significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario at 1:17 a.m. Eastern Daylight Time, Thursday, July 26, 2012. A severe thunderstorm warning is issued for Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, and Mississauga, Brampton. A severe thunderstorm watch is continued for City of Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, and Caledon. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour le sud de l'Ontario à 1h17, heure avancée de l'Est, le jeudi 26 juillet 2012. Une alerte d'orage violent est émise pour Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton et Mississauga, Brampton. Une veille d'orage violent est maintenue pour la ville de Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton et Caledon. The Environment Canada forecast issued at 9:21 p.m. Wednesday, July